senda okkur mail og láta okkur vita og annað slíkt. Og við hvetjum alla þá sem eru að horfa á netinu endilega þeir eru velkomin líka til að kíkja á okkur. Hvetjum þetta fyrir okkur að fá að sjá okkur. Það verður ekki nema einu sinni í mánuði eitthvað slíkt. Mér langar að benda á það auglýsing sem að hérna geturðu sett aðeins auglýsingun upp hérna Ali. Michael W. Smith hérna tónleikar sem að sagt, Emil Hreiðar Björnsson sem spilar nú stundum með okkur hérna á gítar stendur fyrir og hann hérna Styrmir sonur hans hérna Hafliða Kristins og hérna og mamma hans nei ætt fræði bara en hérna hann var í mat hjá okkur um daginn hann að hjálpa okkur með markasetninguna og hérna honum Mark Rötland Dr. Mark Rötland sem kemur til okkur í júli og hann var að segja okkur frá því að allavega hvenær var hann í mat hjá okkur það var á miðvikudaginn já á miðvikudaginn voru seldi 200 miðar af 900 miðum ég bara það datta mér andliti 240 miðar já af 900 miðum og það alveg hrikaleg staða því að hérna þessi strákar eru að virkilega reyna að standa sig að koma með eitthvað svona nýjungar til landsins og mér langar svo hvetja bæði þá sem eru að hlusta á netun og ykkur hér í salnum endilega hérna styðjum við hérna bakið á þessum strákum Michael W. Smith er náttúrulega við komum til með að syngja já held í fjögur lög í dag eftir hann hann er hérna alveg legendary lagasmiður óbúslagsmörður búin að dæla út í gegnum árin hérna lögum sem eru algjörlega bara amazing þannig að missa af þessu ekki góð hugmynd ef við erum í kristnageiranum svo það líka þetta bara það getur vel verið að við höfum kannski ekkit sérstakan áhuga Michael W. Smith þannig við höfum mismunandi tónlistarsmekk en þá er þetta aldrei að styðja við bakið á þeim sem eru að reyna að gera eitthvað því að það í gegnum svona tónlist og annað sem hægt ofta að ná til fólks og þessi strákar eru hérna Emil og Styrmir eru virkilega að reyna þeir eru búin að flytja inn fullt á nöfnum og þetta hefur svona gengið það hefur gengið á ýmsu hjá þeim og ég fann svo mikið fyrir því að mér langaði svo að styðja við þá þannig að hérna býðum ekki fram á hérna síðasta moment sumir sem eru að hlusta á mig hér eru örugglega búnir ákveða að fara við Íslendingar erum þannig að við býðum alltaf fram á síðasta tíma til þess að kaupa miðana og vandamálið sem þeir standa frammi fyrir er að þeir þurfa að taka ákvörðun núna mjög hratt hvort að þeir þurfi að flytja venjúin flytja staðsetninguna af því að það bara einfaldlega það lítið sælt að kostnaðurinn það mikill að þeir geti þurft að minga þetta niður sem ekkert endilega kannski það sem að er raunstaðan bara því að við erum svo seint til þannig mér langar bara að hvetja alla það þetta farin á miði.is og kaupa þessa miða endilega ef þið ætlið að fara bara og hafið einhvern áhuga og vilji styðja við bara endilega farið inn kaupið miða þannig að þeir finni fyrir smá meðbyr erum við ekki klárið það? Æðislegt herfðum við ætlum að hérna lofa Guð saman í dag það ég verð nú að segja það alveg sver ég bara hissa á því hvað eru margir hérna í dag því að veðrið náttúrulega bara ótrúlegt, það mikil blessun við landin okkar og maður skilur það þetta svona löng helgi, fullt af fólki ellendi, hérna í fríum og út á landi og annars lík þannig að ég er nú bara gaman að sjá ykkur öll hérna í dag og hérna við skulum lofa okkur saman, við vorum í svona smá gýr í dag að fara í svolítið gömulög svo langaði svona að hérna að fara í svona gömul góð lög fyrir þá sem að eru kannski nýjir í kirkju þá er þetta alltaf nýlög en þá geti sagt ykkur þetta eru góð lög en hérna En mér langar að við ætlum að byrja á einu alveg þrælgömlu, fylltu heimilina gleði. Ég veit að þið sem eru búin að vera í kirkju ykkur tíma því kannast við þetta lag. Og bara endilega rísum á fætur, við skulum byrja saman örstutt. Bara heilagur drottinn Jesús, ég þakka þér fyrir að við fáum að koma saman og lyftum þínu heila undursamlega nafni drottinn. Mér langar að leggja drottinn þessa stund og það fólk sem er hér og þeir sem eru að horfa á okkur líka á netinu. Ég bið bara blessun þína yfir þetta fólk drottinn og handleiðslu, verði þinn vilji með líf okkar allra. Í Jesu nafni drottinn, ég bið þig fyrir þessari stund og lofgjörinu og þeim sem talar og að bið bara smurningu, leysingu og bara virkilega drottinn, viltu vera með okkur og fylla hennan sal af þér drottinn. Okkur langar að gefa þér dýrðina drottinn í gegnum þessi lög, í gegnum drottinn lofgjörð okkar, í gegnum drottinn gjafir okkar, í gegnum drottinn predikununa hér í dag. Okkur langar bara að lifta upp þínu undursamlega nafni drottinn. Verðu þinn vilji í Jesu nafni. Allur liðir sagði Amen. Klappa saman.
Mér finnst þetta skemmtilegt lag. Mér er svo gaman, hérna, ég ætla að segja ykkur að hérna, kannski pínu ástæðan fyrir að við erum í þessu gýri í dag er að ég fann sér þetta þessa möppu eða Jóhanna fann hana heima. Þetta er gömul söngmappa með örgla 200-300 gömlum lögum og ég byrjaði að fletta í gegnum þetta og það endaði einum og hálfum tíma í sófanum að syngja gömul lög og það er svo mikið að falla um gömlum blessuðum lögum, þannig að það er svona kveikjan af því að við fórum aðeins í eldri gírin í dag. Er það ekki allt í lagi? Amen. Surrender.
just breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty storm, stir within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Lord, have your way. Oh, have your way. Oh, Jesus, breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty storm, stir within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way. Það er æðislegt að lofa Guð, halleluja. Hann er hér í dag, má þið heyra með. Takk heilagi Faðir fyrir nærveru þína, Drottinn. Við viljum halda áfram að lyfta upp nafninu og við erum þakklátt fyrir nærveru þína, Drottinn. Ég biði snertu við einum og sérhverri með þinni, Drottinn. Drottinn, halleluja, ég biði bara með olíu að drjúpa veggjum, Drottinn. Með í staðurinn fyllast að reykma ekki dýrða nærveru þína, Drottinn. Halleluja, við þráum bara meira af þér. Hún stórkostlegur og stór Guð, Drottinn, og við elskum þig, Drottinn. Halleluja, Jesus. Hversu stór hann? Halleluja. How great is our God? Halleluja. Látum að fara hann í hjart okkar aðeins. Lyftum höndum okkar. Sing your song. Sing with me, how great is our God?
sem ég hef vegna þín ég
sem í mér er til einir þér. Mitt líf er þig. Þú einn ert Guð og sannleikurinn. Ég þarnast þín nú. Svo til þess að við syngjum þetta saman eins og við meinum það því að það er vegna hans sem að við syngjum og eigum líf og við getum lagt allt í fætur hans hvort sem það eru sigrarnir eða ósigrarnir eða erfileikarnir eða fjöllin því að hann sigraði þetta allt saman á krossinu og allt sem í okkur er til eru honum en hann í jafnbrann vill gefa okkur svo miklu meira en við þurfum að gefa honum leifi til þess má ég herra með? Og eitt form af því að gefa leifin í lífsitt er að lofa hann. Það er að opna faðm sinn. Það er oft, fyrst, akkur að lyftum við höndum. Að lyfta höndum er svona alþjóðlegt merki uppgjöf. Ég bara gefst upp. Það er ef einhver að hlaupa þetta og þú gefst upp, þá á hann að sína það greið eða miskun á að gera það. Drottin gerir það alltaf. Alltaf. Það var svo að tíðin að maga hlaupið inn í kirkjur og þá var alveg greið þótt að vera í stríð og þá varstu óhultur inn í kirkju. Þannig ætti það að vera ennþá út allan heim. Halleluja, maður heyra með henn. Vegna þess að drottin er miskunnsamur og það er verið að vísa til þess að þegar þú lyftir höndum og þú gefst upp fyrir honum, þá skal þér sýnt miskun. Amen. Og drottin er miskunnsamur, hann er góður, hann er kærleikurinn. Syngu saman. Vegna þín ég syng, vegna þín á líf. Fætur þína legg ég allt sem ég hef vegna þín ég am vegna þín ég er allt sem í mér er til eirir þér Halleluja allt sem í mér er til eirir þér Halleluja Allt sem í mér er til eirir þér. Mér langar til þess að við syngjum þetta saman einu sinni. En mér langar að leggja áherslu á þess að segja að ég upplifi og er búin að vera upplifi undanfarnar vikur og það er eins og við stöndum hreinlega við rætunar eða dyrnar á einhverju stórkostlegu. Það er búin að vera ofboðslega gaman að vera hér upp á palli að lofa Guð. Við höfum verið algjörlega frá okkur numinn þegar við höfum verið að fara heim eftir samkomur hérna undanfarnar vikur. Bara af andrúminu sem að hefur verið hérna uppi. Ég hef séð það svo sem líka í andlitinu og ykkur. Þetta snýst samt rosalega oft. Drottin er til staðar og hann er einhvern veginn mikið til staðar núna. En það snýst svo oft það að við tökum skref. Því að hann gaf okkur þennan frjálsan vilja. Hann hefði alveg geta bara gert þetta allt öðru vísi og einhvern tíma þegar ég hitt hann þá ætla ég að spyrja hann að hverju ósköpunum gerði þetta svona. En það er hans ákvörðun og við lútum því, hann gaf okkur frjálsavilja því að ástæðan fyrir því að segja það er að ég bara kann ekki að fara með hennar frjálsavilja og mörg okkar eru þannig og
við veljum vitlaust. En þú getur aldrei valið vitlaust þegar þú velur drottin. Má ég vera með? Það bara ekki hægt. Og mér langar svo til þess að við veljum hann hér í dag. Við veljum að lofa hann. Mér langar að byggja ykkur að taka skref. Ekki fyrir mig, ekki til að kýtla hér koman í mér. Heldur til þess, það er þörf, það er vilji innra með mér sem að ég held að búi í anda mínum, sem að Kristur gaf mér, að mér langar til þess að þið fáið meira á honum. Má ég heyra með? Eru þið til í að rísa fætur? Loka augunum, ég skal loka augunum. Erum við að lifta höndum og syngja þetta, hennan kór tvisar í gegn. Bara, þú veist, lifta höndum og gefa stuð fyrir honum og sjá hvað gerist, sjá hvað Guð er tilbúin að gera fyrir okkur. Kannski gerist eitthvað strax, kannski gerist eitthvað eftir en ég lofa þér, ef þú lofar hann og þú gefst stuð fyrir honum, þá gerist eitthvað. Má ég vera með? Syngjum þetta saman. Halleluja. Vegna þín ég syng, vegna þín á líf, við fætur þín að legg, ég allt sem ég hef, vegna þín ég að, vegna þín ég er, allt sem í mér er til eirir þér. Aftur. Vegna þín ég syng, vegna þín á líf, við fætur þín að legg, ég allt sem ég hef, vegna þín ég að, vegna þín ég er, allt sem í mér er til eirir þér. Já, allt sem í mér er til eirir þér. Já, amen. Allt sem í mér er til eirir þér. Halleluja. Þvílíku Guð sem við þjónum. Halleluja. Þvílíku Guð. Hér eitt gamalt gott. Jesús, ég nefni nafni þitt. Jesús, ég nefni nafni þitt. Og blessa lífið mitt. Þú læknar sorg hvert sár og þerrar sorgar tár. Ó, Jesús, er ég Halleluja, Jesús. Ó, Jesús, er ég nefni nafni þín. Nálgast þú og blessa. Halleluja. Ég vil bara lofa þig, lofa þig.
skulum lofa þínum Guð. Halleluja, Jesus. Draw me close to you. And never let me go. Lay it all down again.
say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do, 'cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your help me find the way, bring me back to you. You're all that I want. You're all I want. You're all I ever needed. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do, 'cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace, help me find the way. Come on, bring me back to you. Halleluja. Takk, Jesus. Ég var að hugsa það í vikunni með Guð hvað hann er svakalega góður. Og hvað náð hans er mikil. Halleluja. Og miskun. Náð og miskun. Það sem stundur ruglað saman. Miskun hans er mjög mikil. Og það lag sem að mér langar að Jóhanna syngi sem að heitir Mercy Rewrote My Life. Í rauninni þýðir að náð og miskun endurskapaði líf mitt eða gaf mér nýjan sjens. Það er raunverulega rétta þýðingin á þessu, ekki bara náð, heldur er þarna náð og miskun. Því að það er mercy, það er þessi miskun sem að
sem hefur snúið líf okkar við og ég svo fegin af því að þessi texti þegar maður lesa hann í seinna erindunni My mistakes were turned into miracles and my tears were turned into joy and my past forgiven a new name was written when mercy rewrote my life ég svo fegin að þetta hægt því að ég mjög mistökum maður og gert mörg mistök á mínu ævi skeiði og ég þarf á þessari miskunn að halda inn í líf mitt og við þurfum við þess öll má ég heyra með syngjum aðeins það hvernig að Guð hefur snúið við líf okkar halleluja For years I traveled a road all wrong my heart had lost every joy every song then grace placed me right where I belong when mercy turned into miracles my tears were turned into joy my sin gaman að fara down memory lane í tónlist falleg lög gríðarlega falleg lög smöruð og æðisleg stund gott að vera með ykkur Sibba Takk Jesús þetta nú búin að vera meiri sprengjan fyrir mig Guð virkilega búin að mæta mér hér í dag Halleluja, gaman að sjá ykkur fljúandi bænarefni Amen, við höldum áfram að beða fyrir Guðrúnu. Mér langar til að beða ykkur að rísa á fætur. Og mér langar til að við beðum fyrir bænarefnum en rétt áður við gerum það. Það langar mig til að minna á það. Hann Stefán, vinur okkar, Salmonsson,
frá Svíþjóð. Hverju þekkja Stefan? Vá, wow, hann ég get bara hreinlega ekki beðin. Hann verður gestur okkar, eins og við sjáum þarna. Á föstudaginn klukkan 20 þá samkomi Stefan og aftur á sunnudaginn. Og ég hvet ykkur, komiði og komiði með vini. Hann alveg einstakur þessi maður. Og ég get alveg sagt að alveg með sanni að það eru fáir sem að hafa náð til mín með þeim hætti sem að Stefan hefur gert. Og hann ekki bara ræðumaður lífans predikun. Og mér finnst að skipta miklu, miklu meira máli. Ég nefnilega þekki fullt af predikurum sem að voru æðislegir og hérna voru ekki alveg jafn æðislegir í raunverulegu lífi. Mér finnst að skipta gríðarlega miklu máli og líf hans predikun. Og ég tek mark á því og hérna ég hvet ykkur. Hann alveg opuslega blessaður, búin að fara í gegnum alls konar mikla reynslur og hefur alveg djúpa tóna í sinni lífi og þegar hann talar, þá mikil vigt í því sem hann segir. Það mikið sem hann getur gefið og, hérna, og ég vil að sem flestir fá að upplifa það sem að hann hefur að segja. Það sem að Guð hefur að segja í gegnum Stefan, öllu heldur. En þessi sangum búin að vera þrungin að nærveru Guðs. Þessi sangum hefur verið þrungin að nærveru Guðs. Og ég upplifi eins og það veri regn hér á hann. Bara reynlega eins og regn. Og við vitum það að heila og randi, hann kemur eins og regn yfir líf okkar. Og við tökum á móti hér í dag. Þannig að ég vil byggja ykkur enn og ný að lyfta upp hönd og bara þakka Guði fyrir regnið, fyrir það sem að, þetta andlega regn sem hann að gefa okkur. Drottin, ég þakka þér fyrir blessun þína, Jesús. Ég þakka þér fyrir, drottin minn, að þú heiðrar okkur með nærveru þinni og ég byggði drottin minn að vökva garðin okkar. Þannig að hann byrði ríkulegan ávöxt. Og drottin, ég byð Jesús, halleluja, að við mættum drottin minn ekki bara vera heyrendur, heldur líka gjörendur, halleluja, að við drottin nærum það orð og þá sáningu sem að þú setur í hjart okkar, drottin minn. Þetta mætti ekki bara vera eitthvað sem við upplifum á sunnudegi, þetta mætti vera eitthvað sem við upplifum á hverjum einasta degi. Af hverju? Því að við erum í samfélagi við þig. Halleluja. Og drottin, heilagur andi, ég gefði pláss hér í dag. Ég byrðum að taka yfir þess að samkomi heilagur andi. Ó, Rabashiak, með krafti þínum, Jesús. Með krafti þínum, halleluja. Mætturðu taka yfir hér í dag. Og það sem þessi kraftur gerir, hann reður hindrunum úr vegi. Og oft eru hindranar ekki hér fyrir utan, þær eru hér hið innra. Það hugsun eða skillingur okkar, mætti skillingur okkar aukast og breytast í það sem að þú sér, drottin. Halleluja. Að við mættum verið svo erfnir sem að fyrir að fljúa yfir kringum stöðnar. Halleluja. Halleluja. Að við sjáum kringustæður, stormin sem áskorun. Halleluja. Að fara að herra með Guði. Gjáðu okkur ná til að sjá hlutina með þeim hætti, drottin minn, sem að þú sér. Halleluja. Og ég bið fyrir kirkju þinni hér í dag. Ég bið fyrir bænarefnunum. Ég bið fyrir mömmina Lindu, ég bið fyrir Guðrúnu, ég bið fyrir Emil sem að díla við flogaveiki og drottin fleiri sem hafa sent með bænarefni sem ég man ekki augnablikinu og ég veit að það eru margir hér með bænarefni og við lyftum þeim upp frammi fyrir þér hér í dag og við byðum að þú mætir í Jesu heila nafni. Djáknarnir ef að þið vildu koma fram með fórnabökana, við ætlum næst að taka fórn. Mér langar kannski að byðja Rúnar örlítið að tjá sig fyrir fórnina. Var það ekki bara fínt? Engin fyrirvari. Rúnar á ekkert í erfileikum með að tjá sig. Þess vegna læti bara vað. Jóhanna, finnst þetta fyndið? Hún veit að þetta er sannleikur. Yfir til þín. Takk fyrir þetta, Seba. Herðu, já, tjá sig fórn. Ég veit að hérna við höfum verið að ræða þetta. Svona í kirkjunni að hérna fórnir og tíndir, það ekki launungar mála eru rosalega mikið niður í kirkjunni og okkur finnst það miður kannski ekki einungi sem kirkjunni er svona í sjálfum sér þanniglega ágætlega fjárhagslega stæð en þetta er það er ákveðin leyndardómur í þessu fyrir
ykkur, fyrir fólkið. Af því að þegar að maður leysir þetta og læðingi í lífisinu, þá eins og það opnist einhvers konar flóðgáttir. Og þá ég ekki að tala þú veist, þetta ekki eins og að hérna, spila í lottóinu eða hérna, eða við einhvers konar fjárfestingum sem slíkum, gefur 100 og 1000, ég ekki að tala það. En þó, að þýlitinu til, að þá eigum ég og Jóhanna mikinn vitnisburð í okkar lífi, að það sem hafa verið kaflar í okkar lífi, og ekki miskilnum mig, þetta hefur líka verið kaflar í mér lífi þar sem ég hef dregið mig tilbaka. Og einhvern veginn, þetta er svolítið barátta, því að það er erfitt að gefa fjármunum sínum, því að þetta er harðunir peningar okkar og tími okkar á burtu frá fjölskyldunni og annað, og það er mikið traust í því að seljast í vasan og gefa í baukinn í einhverju trausti á því að velverðið fari með. Og þá oft sem að við gerum það mistök, við setjum með traustið þá á Sibbu eða stjórnina í þessari kirkju annað slíkt, en þetta snýst í raunin ekki Sibbu eða þessa kirkju eða stjórnina í kirkjunni eða þá sem að þér eru hér að þjóna. Þetta snýst samskipti þín við Guð. Og það er leitt ef að við kennum ekki nóg mikið það að það er blessun í að gefa. Því að þetta leysir alveg klárlega úr læðingi á hverju flæði í líf okkar. Og eins og ég segi, ég hef nú ekki mikið tíma hér, en ég geti sjálfsagt predika margar predikanir tímabili í okkar lífi, þar sem að, og Sibbu sjálfsagt að vísa til þess, sem að hún þekkir að það sem að Guð hefur átt við okkur með peninga. Og hann er að því núna líka. Og oftar en ekki að þegar að við höfum hlýtt, og þá aðalega ég hef hlýtt, því að Jóhanna hlýðir alltaf, að ég sem er hérna erfiði gaurinn, hún stendur alltaf sína plikt og sem betur fer og hérna, en ég hef alveg ströggla með þetta, en já, svo mikinn vitnisburð þegar að Guð hefur, þegar ég hef stíð fram í trú og gefið, hvernig Guð hefur list úr læðingi og opna dyr blessuna á svo mörgum sviðum. Og svo er það líka þetta að geta til dæmis, fórnin er eitt, tíundin er eitt, og svo er það þetta að blessa jafnilega aðra. Við höfum prúfað það og það er alveg gríðarlega gaman að finna þegar þú finnur eitthvað sem að þarf á því að halda og blessar hann, skilur við. Eitthvað sem er erfileikum jafnilega sem þú veist með annars líkt. Þetta leysir úr læðingi, maður höfum nánast séð þetta bara að þú veist hvernig að hlutinni fara bara á stað. Og ég held að við þurfum öll á þessari blessun að halda í kirkjunni. Það er erfitt að tala þetta málefni, því að þetta er eins og ég segja það svona, þú getur verið á rosa blessari samkomu og það er góð löfgjör og það er allt einhvern veginn rosa jákvætt og svo það er svona, já, nú koma fórnin og þá svona frís andrúsloftið. Svona, og hérna, og ég held að sé ekki rosalega eftirsóknarvert hlutverk í kirkjunni að tala fyrir fórn. Ég held ekki. En það er rosalegu leyndardómur í þessu. Ég man svo vel þegar ég var að stúdera þetta á sínum tíma fyrir mörgum árum síðan og ég held ég að ég predikaði fyrsta skipti með þetta þá. Og þá var einmitt sem ég áttaði má þegar ég var að stúdera biblíuna að þið munið söguna hérna þegar að Mósi var kallaður til að taka fólkið sitt úr ánauð. Þau voru í fjöturum í undir Egyptum. Og það síðasta sem að Faró Hann var búinn að alla munið eftir sögunum pláurnar sem komu og alltaf brotnaði hann aðeins meira og meira niður og svo endanum var hann farin að segja þið megi fara en þið verið að skilja, þú veist, konunnar eftir og þú veist, lalalala skilur. Svo endar hann á því, ok, þið megi bara fara en þið verið að skilja fjármunin eftir. Og ég fekk svolítið svona, þú veist, þau voru að stíga frá því að vera í ánauð yfir í ferðalagi sem þau voru að leggja staði, var inn í landið sem að flaut í mjólk og hunangi. Þau voru að fara inn í fyrir þetta landið, inn í Ísrael runni. Og hérna, ég fattaði allt í einu að, já, auðvitað, það síðasta sem að djöfullin reynir að haldi í, það er einmitt þetta. Og þetta er einmitt oftast, við erum oftast búin að gera allt hitt, en að gefa, það er alveg ótrúlega erfitt. Og þetta er oft það sem heldur frá, þú veist, því að við lifum í þessari lífi fullri gnægð. Nú, það er átt að miskilja þetta líka sem ég er að segja núna og segja betur, Guð þá svona vondur, hann refsar okkur fyrir að gefa ekki. Nei, en það eru hins vegar ákveðin lögmál í Guði, eins og segir í Malaki, reyni með einu sinni á þennan hátt, þú veist, það segir, færið alla tíund í forðabúrið til að fæðsla sig í húsum mínu, reyni með einu sinni á þennan hátt, hvort ekki ég mun uppljúka fyrir yður flóðgáttum himins og úthella yður yfirgnæfandi blessun. Spáði þessum orðum, þetta er Guð að tala, þú veist. Reyni með einu sinni á þennan hátt, hvort ég mun ekki
uppluga fyrir ykkur flóðgáttum himins og þú veist, láta þær koma yfir líf ykkar. Þannig að þú veist, það er og það er að víða, það er mjög víða þar sem er talað um fjármunni í orði Guðs. Og hérna, þið hafið öll leiði svo til að sparki mig og leiði nút hérna eftir fyrir að, ég veit að Sip er að vona það. En þetta er, það er mikill leyndardómur í þessu og hérna, og ég fór að tala um þetta núna um daginn að við þurfum að tala um þetta því að alveg eins og með lofgjörina þegar maður, þegar við erum að leiða hér lofgjöra þá höfum við, þú veist, þá brennur á okkur þetta að þið áttu ykkur á því að þeir, eins og ég var að segja áðan í lofgjörinni, að byrja ykkur að taka skref með því að lifta upp hönd eða gera í rauninni eitthvað sem þið hafið ekki gert áður, þá er það ekki, þú veist, þá er það ekki til þess að hérna kýtla hér koma getinn okkar. Það vegna þess að við erum búin að átta okkur á því að við það taka skref, þá tekur Guð skref á móti. Og þess vegna er maður oft að hjakka í þessu. Það er saman með þetta, ef það er að fá einhver til að skilja þetta, þá veit maður að maður er í raunin að færa blessun inn í þeirra líf. Og kirkja síðan sem að fer að flæða í þessu, nú hef ég heimsótt mikið af kirkjum og ég er að lesa um hérna núna mjög merkilega bók um svona viðsnúninga og svona kirkjustörfum, að þú veist, kirkjur sem eru, sem að skilja þessa blessun, það vil segja alla leiðin í gegn, það vil segja pastorinn og þeir sem að þjóna og svo kirkjum meðlefni skilja þetta, það eru kirkjur sem vanalega láta virkilega til sín taka, af því að það er engin ein manneskja, Sibba er ekki að fara að segja þeirra Ísland, skiljið, það er róleg það er kirkjan í heildsinni sem á möguleika á að gera það því að saman stöndum við sterk skiljið. En það þarf að vera þetta flæði, þú veist, og ég er ekki bara að tala um að þurfa að vera fjárhagslegt flæði til að gera eitthvað hluti, heldur er það bara þegar þessi blessun byrjar að koma yfir líf fólks, þá fer allt í einu öll kirkjana mobiliserast, þess að hún fer á stað. Og það er þetta, við þurfum að leysu læðingi blessun í bæn, í göfum, fórnum og tíundum, í hérna, lofgjörðinni, þú veist, við þurfum að sjá bara hluti gerast og við viljum fá síðan að heyra vitnisburðin um það, því að þetta þarf að komast út. Og það er fyrir orðu vitnisburðunni sem að hlutinni gerast. Og það verður svo gaman ef þú ert að berjast við þetta, þú veist, ekki trúa mér, reyndan einu svona þennan hátt og þá mun hann uppljúka fyrir viður. Þannig að, þú veist, ekki treysta mér, treystiðu honum, kostar eitthvað kannski hérna smáur í eitt skipti, en ég treystiðu honum. Má er að menn? Ég von ég hafi komið þessu frá mér. Vel sagt. Amen. Hvernig var að syngja eitt lag í viðbót áður en við förum í? Eru þið til í það? Ef var rís og fætur og syngja? Halleluja. Ég langar að syngja lag sem að þegar ég fór í gegnum rosalega erfiðan tíma í lífi minu, þá voru nokkur lög, tvö eða þrjú lög sem að koma mér í gegnum þennan tíma og Amen. Þetta er eitt af þeim lögum sem að, hérna, sem að ég söng. Og þetta fjallar um þetta í raunni sem er búið að vera, þú veist, það sem ég var að tala um á þannig að þetta er hrópa á Guð, gefðu mér opinberun. Gefðu mér opinberun hvert ég á að fara, hvað ég á að gera, þú veist, hvaða skref ég á að taka. Þetta lag er skrifað út úr svona angist. My life has led me down this road that's so uncertain. Now I'm left alone and I am broken. Try to find my way, I'll try to find the faith that's gone. This time know that you are holding all the answers. I'm tired of losing hope and taking chances on a road that never seems to be the one that brings me home. So give me a revelation, show me what to do. 'Cause I've been trying to find my way and I haven't got a clue. And tell me, should I stay here or do I need to move?
Give me a revelation. I got nothing without you. Got nothing without you. My life has led me down this path that's ever winding. Through every twist and turn, I'm always finding that I am lost again. Tell me when this road will ever end. Got nothing without you. Takk Jesús, mig langar til að gefa þessu frábæra tónlistafólki sem að vera með bara innilega gott klapp.